Karbi Anglong along ke tovar krongphli mate four lane alam kejut un-e pleng un-e asonsi Karbi Anglong along ke nangmandetlo. Ke-ongdung Karbi atum longle kekondun atum KAAC Revenue Department atum aphan rat atum ning kangsamse alam keklang. Assam Sorkar atum pen Assam alongri arlo along an ke bepar beha lapen kedam kevang kemesenji aphan isi thedung asai dengponsi kedamtang 2018 malom pen National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited, THEC pen NHIDCL asai kedengponlo. Lapen rat atum ta chedondunsi methang methang alongle chipidunlo. Lasi alar ke sorkar pen compensation atangka pathiksi piponlo. Sita lasonsi Karbi Anglong along ke KAAC Revenue Department atum aning keho aning kememedet ajok ahokpet compensation kelongvek nangji atum pini arni anta kachelongdun vangve atum dopiklang. Lapuson thakthaksi pini ladak Dillai Gate along sitame alam nangklanglo. Section 7(3)(d) additional list kapaklangpon along Dillai ahavar along amen kedovek nangji atum amen abang keklangdundesi longle kekondunde pinpin atum amensi list along keklang pusi alam longpon. Jongpon sinang, Dillai Gate Tiniali along adim humri damsi ground zero report kelongpon ateng ke rong asar lapen rong asor atum pen inut Chandra Bey alangli longle lusa throk kondunlo sita list along amen ave. Serial number 7 pen 9 abang kedo sita serial number 8 abang avedet abangsi manghu meme. Lapen Dillai Gate pen damchet inut Anil Gupta alongle kechimun isi ta kondunde pin abangsi chiripli alongle parloponlo pusi keklangpon. Lason thakthak Nahorjan along Hemai Ingti alongle sitame longle kotha isi adim kotha phli lapen Mohon Mech alongle ke-echet ta avepin abang aphansi longle chiripli pho alongle dunlo pusi amen klangponlo. Lasi lahai athak kapaklangpon tang alam an langdam pulote manghu meme pinong. Lasi lahai keklem pipon abangphu komatlo arpu kedo ateng pulote Mondol Albert Teron, Mondol Tarun Rongpi, Mondol Basudev Gayan lapen laso along kacherapdun SK angbong pen Hanuram Ingti Kathar lapen Arup Hasnu atum henlo pusi chinipon. Jongdam sinang, Arup Hasnu, Hanuram Ingti Kathar, Basudev Gayan atum ke asai angdeng kejut tangta ningkan throk throksi an dolo retirement tang bonta pini arni anta KAAC Diphu Revenue Department along sai klemdunbom abangsi manghu meme. Mate lahai four lane along kali kalang kapaklemji aphan tong kebipon ma puta mathapon meme. Lasi lahai kadokave alam KAAC Teams Karbi Anglong akehoi CEM Tuliram Ronghang laso aputhak ardi chipira chelangdun paprap asonte mesenji pusi birta riponlong. News report, KTV News.